Walama mulia Hajjad bin Yusuf Al-Thakafi al-Iraq Ketika terpilih ya Hajjad bin Yusuf Al-Thakafi Untuk menjadi pemimpin yang ada di kota Iraq Togo fi wilayatihi Watajabbar Angkuh Menjadi sombong di dalam Kepemerintahannya Ya merasa hebat Jadi pemerintah yang otoriter Atau Sekehendak sendiri dan Sayyidina Hasan Al-Basri Ahadur Rijal Al-Qala'il Al-Ladina Tasoddu Litugyanihi Ya yeah. Beliau Sayyidina Hasan Al-Basri ada orang yang sedikit Yang memberanikan diri Untuk menentang Keangkara murkaan Yang dilakukan oleh Sayyidina Hajjad Bin Yusuf Yang dilakukan oleh Hajjad bin Yusuf Dan ini adalah kebiasaan para salaf Yang terdahulu sebenarnya Dari mereka ada yang lantang di dalam menentang bukan pemerintah tetapi kedoliman yang dilakukan oleh pemerintah yang bisa berakibat menyengsarakan kepada rakyatnya dan dari mereka para salaf kita yang terdahulu ini ada yang tidak ikut dengan perkara pemerintah dikarenakan sibuk dengan perkara ibadah memperbanyak ilmu dan mengajarkan ilmu ya sehingga lahir generasi-generasi setelahnya orang-orang yang dipenuhi dengan rasa yakin di dalam hatinya yang dengan orang-orang tersebut bercahaya cahaya Islam sehingga tersebar di seluruh dunia. Dan tidak ada yang ketiga. Yang ketiga bagaimana apabila ada pemimpin ya yang dia itu salah dibenarkan tidak yang salah tetap kita nak sehati wajib bagi seorang ulama untuk menasehati apabila ada kesalahan tetapi dengan hikmah wal mauidatil hasanah ya dengan hikmah dengan cara tutur kata yang baik Karena kita perlu tahu bahawa seorang pemimpin itu mempunyai strata yang berbeda di antara manusia yang ada di sekitarnya. Sehingga kita lakukan mereka itu tidak sama dengan yang lainnya. Tetap dengan niat memberikan nasihat, tetapi dengan cara yang lebih halus. Karena mereka mempunyai jiwa yang berbeda dengan orang-orang yang pada umumnya. Sehingga apabila nasihat itu diungkapkan di dalam kesendirian, apabila kita mempunyai kesempatan untuk bersendiri atau menyepi di antara kumpulan orang-orang dengan pemimpin ini adalah saat yang paling tepat untuk menasehati mereka bukan menasehati mereka dengan menjelek-jelekkan di depan khalayak umum sehingga apa membuat permusuhan yang akan berakibat fatal kelak kepada orang yang membicarakannya dan tidak akan merubah perangainya sama sekali justru malah akan semakin melonjak dengan adanya pertentangan dengan orang-orang yang membicarakan kejelekannya di depan khalayak umum. Ya, dan Sayyidina Hasan adalah seseorang yang memberanikan diri untuk menentang segala kemungkaran-kemungkaran yang dilakukan oleh pemimpin, yaitu Hajjaj bin Yusuf. Ya. Wajaharu bainan nasi bisu'i af'alihi Beliau terang-terangan ya, beliau terang-terangan berani berterang-terang-terangan menerangkan kejelekan perbuatan Hajat bin Yusuf di depan halayak umum. Ya, orang yang berani berkata seperti ini tentu dia harus tahu apa resiko yang akan dia ambil setelah selesai berbicara karena beliau memerin, apa, menentang pemerintahan. terang-terangan ya, terang-terangan di dalam menyampaikan yang hak di depan di depan Hajjat bin Yusuf. Pada, pada pernah pada suatu saat, ya. Hajjat bin Yusuf ini membangun sebuah bangunan yang agung di sebuah kota yang namanya Wasit. Wasit ini Madinah, ya, di antara Busroh dan Kufah. Ada sebuah kota namanya Wasit, Hajjat membangun bangunan yang sangat besar, ya. Setelah selesai pembangunan ini Dipanggil manusia, ya, untuk melihat bangunan, untuk mendoakan bangunan tersebut supaya dipenuhi dengan barokah. Dan Sedina Hasan Al Basri mengambil kesempatan ini ketika manusia berkumpul banyak untuk terkagum-kagum dengan apa yang dibangun oleh Hajjad bin Yusuf, ya, untuk membuat orang-orang tersebut zuhud kepada dunia. Dina sehati ketika orang berkumpul ini kesempatan. Karena jarang orang bisa berkumpul sebanyak ini, mumpung ada kesempatan orang-orang berkumpul, beliau itu mengambil kesempatan tersebut untuk menasihati orang-orang yang ada di sekitarnya. Ya, dinasihati supaya orang-orang ini tidak tertipu ya dengan tipuan dunia dan lain sebagainya, ya, diberikan semangat bahawa apa yang disediakan oleh Allah itu jauh lebih baik daripada apa yang kalian lihat sekarang ini. Falam abalagol makan nadaro ila jumu'in nasi wa hiya tatufu fil qasril munif ma'khudatan bi ra'ati bina'ihi ketika sampai kepada bangunan dilihat manusia itu keliling-keliling bingung ya karena apa terlena dengan keindahan bangunan yang dibuat oleh Hajjat bin Yusuf ya lalu beliau berkata dari beberapa perkataan yang beliau katakan ini laqad nadarna fi mabatana akhbathul akhbathin katanya saya benar-benar telah melihat ini manusia yang paling jelek bangun-bangunan ini ya. Fa dan kami dapatkan anna fir'auna sayyada a'zama mimma sayyad. Kami dapatkan Firaun itu membangun lebih besar daripada yang dibangun oleh hajat sekarang ini. Ya. Wa bana a'la mimma bana dan membangun lebih tinggi daripada apa yang dia bangun sekarang ini. Tsumma ahlakallahu fir'aun wa ata'ala mabana wa sayyad Allah menghancurkan Fir'aun dan menghancurkan apa yang dibangun oleh Fir'aun semuanya. Ya, leitah hajat yaklam. Seandainya hajat itu mengetahui katanya, anna ahlas sama kot makotuh bahwa penduduk langit benar-benar telah membencinya. Wa anna ahlal art kot goruh. Ya, bahwa penduduk bumi itu telah menipunya. Ya, berpura-pura baik kepada dia, sehingga dia merasa bahwa dia dalam keadaan yang benar karena takut kepada kedzaliman hajat pada saat itu. Ya, sehingga orang-orang di sana hasbuka ya Aba Said, hasbuka cukup-cukup karena apa? Orang-orang takut kalau hajat ini memperlakukan perlakuan yang tidak baik kepada Sayyidina Hasan Al-Basri, lalu beliau berkata laqad akhadallahu al Mithaq ala ahli al-ilm la yubayyinannahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Kami telah diambil perjanjian oleh Allah sebagai orang-orang yang mempunyai ilmu untuk menerangkannya dan tidak menyembunyikannya. Ya. Hari esoknya Sayyidina Hajat mendengar apa yang dikatakan oleh Sayyidina Hasan Al-Basri, berubah wajahnya merah, marah, ya, dan berkata kepada orang-orang yang duduk di sekitarnya ini, "Tabban lakum wasuhkon, celaka kalian ya." Hancur kalian semuanya ini berdiri seorang budak dari busroh menjelek-jelekan aku sedangkan kalian tidak berbuat apa-apa, wahai pengecut katanya hajjaj. ثُمَّ أَمَرُ بِسَفٍ وَنَّتْعِي Lalu hajjaj bin Yusuf memerintahkan dengan pedang dan ada karpet yang terbuat dari kulit, natah itu, nat itu adalah karpet yang terbuat dari kulit yang digunakan untuk proses pemenggalan manusia yang ditaruh di bawahnya. Ya, fa'hdira fa'hdira wada'a bil jallad. Fa maththala waqifan baina yadayh dipanggil ini ya. Sayyidina Hasan dipanggil jallad orang tukang cambuk ini ya. Berdiri depan Sayyidina Hasan ini. Summa wajjaha ila al-Hasan ba'dho suratihi. Ya, surto ya. Menghadap kepada Hasan ini beberapa daripada tentara-tentaranya Amr Rahman yatuhu bihi. Diperintahkan untuk mendatangkan Sayyidina Hasan kepada Hajjat bin Yusuf. sebentar, ya langsung datang. Fasah khosot nahwahul absor. Semua orang tidak mengedipkan matanya, semuanya membuka matanya kepada Sayyidina Hasan Al Basri. Wajifat alaihil kulub, ya, ya, takut, kuatir. Dengan apa yang akan terjadi kepada Sayyidina Hasan, karena Sayyidina Hasan adalah orang yang dicintai oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Falam mar al Hasan. Sedina Hasan ketika melihat ini ada pedang, ini ada karpet yang sudah disiapkan untuk memegal orang. Harroka safatihi digerakkan lidahnya. Semua akbal al hajat menuju kepada hajat dengan tenang. Wa alaihi jalalul mu'min, wa izatul muslim, wa faruda ilallah. Keagungan seorang yang beriman, ya keagungan seorang yang muslim dan wibawa dari seorang yang membawa agama Allah subhanahu Wataala. Ketika melihat ini bingung saja uh, bingung Hajjad bin Yusuf ini. Didudukkan malah diajak bicara, ditanya dengan pertanyaan-pertanyaan seputar hukum Islam, dijawab dengan jawaban yang menyihir daripada telinga Hajjad bin Yusuf, lalu berkata Hajjad bin Yusuf, "Anta Sayyidul Ulama, engkau adalah pemimpin para ulama." Tidak jadi dihukum. Ini setelah itu diperintahkan untuk diberikan hadiah dan lain sebagainya. Singkat cerita, orang yang cinta kepada Sayyidina Hasan, ya, cinta kepada Sayyidina Hasan e, merasa heran, kenapa Hajjaj bin Yusuf ini membatalkan keinginannya untuk menghukum Sayyidina Hasan al-Basri. Apa yang diucapkan? Karena dia melihat ketika menghadap Hajjaj bin Yusuf, Sayyidina Hasan al-Basri menggerakkan lidahnya. Apa yang kau katakan ketika kau menghadap Hajjaj bin Yusuf sehingga dia membatalkan semua keinginannya? Lalu berkata, Ya, Ya waliya ni'mati, Wa maladhi inda kurbati, Ij'al nikmatahu bardan wa salaman alaiya, Kama ja'al tanaro bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya, Wahai zat, Yang memberikan kenikmatan kepadaku, Dan sandaranku, Dari semua kesusahan-kesusahan yang menimpaku, Jadikan kemurkaan, yang ada pada Hajjaj bin Yusuf ini berdan wasalaman menjadi kedinginan dan keselamatan alayya kepadaku kama ja'al tanar berdan wasalaman ala Ibrahim seperti engkau jadikan api itu menjadi dingin dan memberikan keselamatan kepada Sayyidina Ibrahim dengan doa yang diucapkan inilah hilang segala kemurkaan dan panas yang berkobar dalam hati Hajjaj bin Yusuf sehingga membatalkan keinginannya untuk menghukum Sayyidina Hasan al-Basri. Apabila kita ingin memanjangkan cerita tentang Sayyidina Hasan, tentu ceritanya sangat panjang sekali. Sehingga ada ikhtilaf di antara para ulama tentang siapakah orang yang menjadi pemimpin para tabi'in dan ada tiga besar yang diunggulkan dari setiap kota. Di antaranya apabila kita berbicara tentang orang-orang Ahlu Yaman, maka akan berkata Sayyidina Uwais al-Qurni Ketika berbicara orang, orang ahli Madinah, maka orang ahli Madinah ketika ditanya siapa Sayyidu Tabi'in, mereka orang ahli Madinah akan berkata Sayyid bin Musayyib. Ketika berkata orang-orang busroh yang mana pada saat itu adalah tempat menara daripada keilmuan Islam, mereka semua sepakat bahawa Sayyidina Hasan al-Basri adalah pemimpin para Tabi'in. Selain dari sebab itu juga dikarenakan ketika meninggal Sayyidina Hasan, Ro'a ba'dahum munadiyan yunadi minas sama Dilihat, melihat ya Beberapa daripada orang-orang busroh Ketika dibawa jenazah Sayyidina Hasan al-Basri Sebuah panggilan yang terdengar dari langit ya Yang berbunyi An-Nallah astafa Adam Wa Nuhan Wa ala Ibrahim Wa ala Imrana alamin Sesungguhnya Allah memilih Nabi Adam Dan Nabi Nuh dan keluarga Nabi Ibrahim dan keluarga Imran atas seluruh alam semesta ini wa annallahu astafa Hasan ala ahli zamani dan sesungguhnya Allah memilih Sayyidina Hasan Al-Basri ini kepada orang-orang yang hidup di zamannya terdengar suara itu yang dari langit oleh orang-orang yang mengikuti jenazah Sayyidina Hasan Al-Basri yang menunjukkan ketinggian derajat beliau dan masih banyak sebetulnya apa yang akan kita sampaikan mengenai sedikit riwayat dari Sayyidina Hassan al-Basri tapi semoga dengan sedikit ini kita mengambil pelajaran yang mendalam siapakah orang-orang yang patut untuk kita jadikan Sauri Toladan ke depan untuk menghabiskan waktu yang singkat semasa kita diberikan kesempatan untuk hidup di atas muka bumi ini Hadamini walafaminkum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh